Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Hello Sehat Tube dimanapun Anda berada, saya ucapkan selamat datang kembali di channel Hello Sehat Tube. Oke teman-teman, pada video kali ini saya akan memberikan tips bagaimana mengobati obat batuk, baik batuk berdahak maupun batuk kering atau tidak berdahak ya. Cara mengobatinya tentu saja bukan dengan menggunakan obat, apalagi obat-obatan kimia. Ini adalah dengan cara pijat. Oke. Nah, jadi obat batuk teman-teman bisa kita sembuhkan menggunakan teknik pijatan. Nah, caranya seperti ini. Nanti akan ada 3 titik yang kita pijat. Titik pertama adalah di jari manis. Jadi ini jari manis ini adalah jalur ke paru-paru. Nah, di titik pertama kalian pijat di daerah sini. Daerah ini sekitar kurang lebih 5 menit. Jadi seperti ini ya teman-teman. Kurang lebih 5 menit. Ini akan terasa sakit, tapi ditahan saja ya. Kemudian pada titik kedua adalah di daerah telunjuk. Nah, di sini ya, antara telunjuk sama jari tengah, yaitu di sini dipijat seperti ini. Menggunakan jari ini, jari ibu jari ya. Ini juga ditekan-tekan sekitar sama kurang lebih 5 menit. Silahkan Anda buktikan sendiri di rumah. Oke, yang pertama adalah jari manis ini, biasa pakai cincin ya di sini ya. Tekan daerah sininya, kemudian penekanan kedua ada pada titik sini, yaitu antara jari telunjuk dan jari tengah. Oke, di sini cara penekanannya seperti ini. Jadi di sini ya ini dipijat ya. Kemudian yang ketiga ya, daerah sini. Monggo Mas, maju Mas. Tekuan. Oke. Di sini ya. Tekuk di sini kemudian dipijat. Dipaskan, ditekuk seperti ini, kemudian kalian tekan di sini. Sakit, sakit katanya ya. Ini kurang lebih sekitar sama 5 menit juga di sini. Tapi manfaatnya walaupun sakit nanti batuknya jadi sembuh. Oke teman-teman, ini adalah titik ketiga ya di sini ya. Titik pertamanya saya ingatkan lagi di sini, yaitu jari manis sini. Ini adalah jalur yang ke paru-paru ya. Kita tekan di sini. Kemudian yang kedua yaitu antara jari tengah dan jari telunjuk, yaitu di sini. Seperti ini ya pijatnya ya. Ditekan ke dalam sambil ditarik. Tekan, tarik ya. 5 menit ya. Kemudian yang ketiga ditekukan sini, dipijat seperti ini juga. Paskan, cari titik nadinya. Oke teman-teman, caranya sangat mudah dan tentu saja aman. Silahkan Anda praktekkan di rumah. Ini bisa praktekkan sendiri. Mungkin ada juga keluarga Anda yang mengalami batuk, baik batuk kering maupun batuk berdahak. Silahkan dicoba ya. Semoga informasi ini bermanfaat untuk Anda semua. Kalau Anda suka dengan video ini, silahkan diklik tombol like-nya, di-share, dan jangan lupa ya di-subscribe juga ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa di video kami selanjutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.